رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. Веза хинна волча Дала йоах Къуръан чу: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Тха Даьла АллахӀ ва аьнна, цу Дала белгалбаьккхача наькъа тӀа дӀанийсбенна болаш бола нах, йоах Веза хинна волча Дала. Цу Дала де аьнна амар даь, Дала ма де аьнна нахьи даь долаш дола хӀамаш лорадеш, цу Даьла наькъа тӀа дӀанийсбенна болаш бола нах, تتنزل عليهم الملائكة, царна тӀа цар са доаллача хана, уж дӀакхалхача хана, Даьлагара малейкаш доссаргда. Цу малейкаша аргда царга: ألا تخافوا ولا تحزنوا, шо кхера ма кхера, оаш гӀайгӀа ма е, وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Шуга кхаъ боаккх оаха, Веза хинна волча Дала, иман а дилла, нийсача наькъа тӀа нагахьа санна шо дӀачакхдовле, ялсмале хургья шоана, аьнна, Веза хинна волча Дала шоана кхаъ баьккха, чӀоагӀале яь хинна йолаш йола ялсмале шоана луш хиларца, цу ялсмале шо гӀоргдолаш хиларца а кхаъ боаккх оаха шуга, аьнна, Веза хинна волча Даьлагара малейкаш доссаргда, йоах Веза хинна волча Дала. Тха Даьла АллахӀ ва аьнна, цу Даьла наькъа тӀа дӀанийсбенна болаш болча наха. Саг дӀакхалхача хана, дунен чу йоаккхаш йола ха яьккха ваьнна саг дӀакхалхача хана, цӀаккха а цунна тӀа ца кхаьча долаш дола хӀама да-кх цунна тӀакхоачашдар. ХӀана аьлча валар яхаш дола хӀама вай массанена дегамашкахьа кхераме а долаш, унзара а долаш латташ хӀама да из. ТӀаккха дунен чура из дӀакхалхача хана, из саг кхеравенна волаш, унзара ваьнна волаш из волча хана, цун дагахьара кхерам дӀабаккха а, цун дег чухьа сатем боссабе а, Веза хинна волча Дала дайташ дола малейкаш да уж. Цу малейкаша аргда царга: نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Дунен чухьа шо дахача замангахьа тхо, Веза хинна волча Дала, шух теха шун новкъостий дар, къематдийнахьа а тхо новкъостий хургда шоана. ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Цу Веза хинна волча Дала шоана кхаъ баьккха, шоана луш йолча цу ялсмала чухьа шун дегӀамашта дезаш мел долаш дола хӀама, шун дог мел этта долаш дола хӀама цу ялсмала чухьа хургда шоана. ولكم فيها ما تدعون, шоана мел дезаш, оаш мел дехаш дола хӀама Веза хинна волча Дала цу ялсмала чухьа кийчдаьд шоана. نزلا من غفور رحيم, къахетаме а волаш, гешт деш волча Веза хинна волча Дала шоана кийчдаь долаш дола хьоашал долча хьалехь. ТӀаккха дӀахо йоах Веза хинна волча Дала: ومن أحسن قولا, дешагахьа тӀех хозагӀа дош аьннар малув, ممن دعا إلى الله, АллахӀе адам тӀадийхачул, وعمل صالحا, дика Ӏамал яь, وقال إنني من المسلمين, со бусалба нахах ва аьнна, аьнна вола сагал тӀех хозагӀа кхы дош аргдар малув, йоах Веза хинна волча Дала. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة, дикеи воеи цхьатарра дац. ادفع بالتي هي أحسن, хьайна даь долаш дола во, во духьалдаккхарца юхатоха ма хьажалахь. Хьайна даь долаш дола во дика хӀама духьалдаккхарца юхатоха хьажалахь. فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Хьона моастагӀал даь волаш вола саг, хьоца во хинна волаш вола саг, хьона из во гӀулакх хьаекха волаш вола саг, цунга хьежжа воацаш, цунна воча гӀулакха духьал Ӏа хоза гӀулакх дӀахьекхача, цо хьадаьча вона духьал Ӏа цунна дика юхадаьчул тӀехьагӀа, хьа кхоачара, хьа новкъост хинна, хьа хьамсара, хьа гаргара саг хинна дӀаоттаргва хьона. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Цхьабакъда из дика, из сабар де, Веза хинна волча Дала сабаре болча наха мара луш дац. Веза хинна волча Дала доккха шийна дакъа, доккха шийна ираз деннача наха мара луц цу тайпара долаш дола дакъа, йоах Веза хинна волча Дала. ТӀаккха цу аятагахьа Веза хинна волча Дала йоах: са Даьла АллахӀ ва аьнна, цу Даьла наькъа тӀа дӀанийсвенна волаш вола саг дунен чу вахар ирсе хургда цунна, кхалхар даькъала волаш хургда цунна. Веза хинна волча Дала дунен чу а, къематден чу а малейкаш оттадергда цун новкъосталан а, цун орцан а. ТӀаккха Суфьян ибн Ӏабдиллахь ас-Сакъафи яхаш сахьаби хиннав, Даьла раьза хилва цунна, цхьан дийнахьа пайхамара тӀа а вена, عليه أفضل الصلاة والسلام, пайхамарга хаьттар аьнна доагӀа цо, имам Муслима дийца хьадис да из: «يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا بعدك». ХӀай Даьла Элча, бусалба дингахьа иштта цхьа хӀама ала сога, иштта цхьа хьехам бе сона, хьо воацачунга аз кхы дийхаргдоацаш, аьнна, аьлар цо Суфьян ибн Ӏабдиллахь ас-Сакъафичо, Даьла раьза хилва цунна. Цига пайхамара аьлар, عليه أفضل الصلاة والسلام: «قل آمنت بالله ثم استقم». АллахӀаца иман диллар аз ала, цул тӀехьагӀа цу Дала белгалбаьккхача нийсача наькъа тӀа дӀанийсале, аьнна, аьлар цо. Вай пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, Веза хинна волча Дала доккха хьаькъал а, боккха кхетам а, лоацача къамаьлаца, боккха чулоацам болаш дола, доккхий маӀанаш чулоацаш дола лоаца къамаьл де аьнна Веза хинна волча Дала дакъа денна хиннад цунна. Пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна: «أعطيت جوامع الكلم، أعطيت جوامع الكلم واختصر لي الكلام». Веза хинна волча Дала чулоацаме долаш дола лоаца дешаш деннад сона Веза хинна волча Дала, къамаьл лоаца а даьд сона. Сехьар даьнначул тӀехьагӀа лоацача къамаьлаца доккха маӀан адамга дӀакховдаде вӀаштӀехьадоал са яхар да из. ТӀаккха пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, хӀанз цу сахьабичунга, цу Суфьян ибн Ӏабдиллахь ас-Сакъафичунга цо аьннар, массех дош мара дац уж, цхьабакъда деррига дин чулаьцад цо. ХӀана аьлча: «قل آمنت بالله», АллахӀаца иман диллар аз, аьле, ала йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Сехьар даьнна бусалба дин чу хьачувола, ثم استقم, тӀаккха Даьла наькъа тӀа дӀанийсале, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа деррига дин да из пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу ший массех дешаш чу чулаьцар. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахьа: «استقيموا ولن تحصوا», йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «استقيموا», Дала шоашта белгалбаьккхача нийсача наькъа тӀа дӀанийсале, «ولن تحصوا», оаш сайнна са а ергьяц шоана цу нийсача наькъан, сехьар даьнна шун кхаччане низ кхоачаргбац, Дала ма яххаре цу нийсача наькъа тӀа дӀанийсале, аьнна. «واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة», шоана ха, оаш эггара дикагӀа хьаеш йолаш йола Ӏамал ламаз да шоана. «ولن يحافظ على الوضوء إلا مؤمن». Ламаз эцара тӀехьа иман дилла саг мара лорлургвац шоана. Ламаз кара леладе, даиман ламаз ийдеш, ламаз кара леладе, иман диллача сага мара низ кхоачаргбац шоана, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха хьадисагахьа доагӀа, пайхамара аьлар аьнна, عليه أفضل الصلاة والسلام: «لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه». Сага иман нийслургдац, цун дог нийсдаллалца. «ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه». Цун дог а нийслургдац, цун багара мотт нийсбаллалца. Сехьар даьнначул тӀехьагӀа саг нийсвала воаллаш хилча, эггара керттера цо лорае езаш йола ши маьже, догги мотти, ши маьже ба цо лорае езаш. ТӀаккха МуӀаз ибн Джабал яхаш, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, боккхача асхьабех сахьаби хиннав. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дӀа ший асхьабаш белгалбоахача хана, цхьацца Дала даь долаш дола дикаца асхьабаш цо белгалбоахача хана: «أرحم أمتي بأمتي أبو بكر», аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Са уммата юкъе са умматаца тӀех къахетаме вар Абу Бакр ва, «وأشدهم في دين الله عمر». Даьла дингахьа царна юкъера эггара чӀоагӀа вар Ӏумар ва, «وأحياهم عثمان». Эхь хетаргахьа тӀех чӀоагӀа вар Ӏусман ва, «وأقضاهم علي». Царна юкъера тӀех кхел еш вар, кхел яргахьа Дала кхетам беннар, Дала аьттув беннар Ӏаьла ва, «وأفرضهم». Царна юкъера фараид Ӏилмагахьа тӀех Дала кхетам беннар Зайд ибн Сабит ва, «وأعلمهم بالحلال والحرام معاذ بن جبل». Хьанал-хьарам довзаргахьа тӀех Веза хинна волча Дала Ӏилма деннар МуӀаз ибн Джабал ва, «وأقرأهم أبي بن كعب». Къуръанаца тӀех гаргало йолаш вар Убай ибн КаӀб ва, «وأبو عبيدة أمين هذه الأمة». Абу Ӏубайда ибн аль-Джаррахь укх уммата Дала ваь амин ва шоана, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Амин яхар фу яхар да аьлча, тешаме вар аьнна маӀан да цун. ТӀаккха МуӀаз ибн Джабал хьанал-хьарам довзарца, фикъхӀ Ӏилма аьле оал-кх вай, цу фикъхӀ Ӏилмагахьа тӀех ва аьнна пайхамара, Даьла салам хилда цунна, белгалваьккха ва из. Цхьан дийнахьа цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу МуӀаза шийга дийхачул тӀехьагӀа: «يا رسول الله، ЖожагӀатенах со лоравеш, ялсмалена со гарга вугаш, мел долаш дола хӀама ала сога, аьнна, цу МуӀаза аьлча, Пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام, дина болх мича белгалдир цунна, йоах. Доккха хӀама да Ӏа хаьттар, хӀай МуӀаз, Веза хинна волча Дала аьттув бенначунна мара вӀаштӀехьдаргдоацаш доккха хӀама дар Ӏа хаьттар, аьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дина болх мича белгалдир цунна: ламаз, марха, хьажол, закат, бийсан тахӀаджудан гӀаттар а, тӀаккха Даьла наькъа тӀа гӀазот дар а. Уж дина болх мича белгалдаьчул тӀехьагӀа хӀаранех цунна хьабоалаш бола пайда Пайхамара белгалбеча, صلى الله عليه وسلم, тӀехьара аьлар, йоах, Пайхамара, عليه أفضل الصلاة والسلام: «أنا أخبرك يا معاذ بملاك ذلك كله». ХӀай МуӀаз, из мел долаш дола хӀама чу а лоацаш, цу мел долаш долча хӀаман бух белгалбий аз хьога, аьнна, Пайхамара аьлча, «بلى يا رسول الله». Белгалбел, хӀай Даьла Элча, аьнна, МуӀаза аьнначул тӀехьагӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший багара мотт хьа а лаьца: «كف عليك هذا», аьнна, аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Ер багара мотт бий, аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ер лорабе беза. Ер нагахьа санна лорабой, дӀахо мел дар хьахургда, аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цига аьлар аз, йоах, МуӀаз ибн Джабала, Даьла раьза хилва цунна: «يا رسول الله، أفنؤاخذ بما نتكلم؟» ХӀай Даьла Элча, багара меттаца оаха деш долаш долча къамаьланна Веза хинна волча Дала бехктокхаме, бартхӀоттаме оттадергда тхо, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа цига аьлар, йоах, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цец а ваьнна: «ثكلتك أمك يا معاذ», аьнна, аьлар цунга Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «Ай, хьай наьна вал хьо, хӀай МуӀаз», аьнна, аьлар цо. «Хьай наьна вал хьо, хӀай МуӀаз», аьлар цунга Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, лайнара сардам бацар, йоах Ӏалимнаха. Сардам бацар, хӀана аьлча Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, сардам боаккхаш хиннавац. ДӀа цец а ваьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цхьан хӀаман тӀехьа, из хӀама доккха хилар, шога хилар хайташ аьнна дар цо цунга аьннар. «ثكلتك أمك يا معاذ». Ай, хьай наьна вал хьо, хӀай МуӀаз. «وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم». Ай, кхоана къематдийнахьа жожагӀата чухьа адам бартал тохаргдий, цар метташ хьадаьча хӀамано мара, аьнна, аьлар цо. Из фу да? ДукхагӀа кхоана къематдийнахьа жожагӀата чухьа адам бартал тохаргдар цар багара метто хьадаь долаш дола хӀама да хьона, аьнна, аьлар цо. Цудухьа багара мотт чӀоагӀа лорабе безаш ба. Ӏукъбат ибн Ӏамир яхаш сахьаби хиннав, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамарга хаьттар, аьнна, доагӀа цо, صلى الله عليه وسلم, имам Тирмизе дийца хьадис да из: «يا رسول الله، ما النجاة؟» ХӀай Даьла Элча, кӀалхара мишта варгва, аьнна, Пайхамара аьнначул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم: «املك عليك لسانك», аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. КӀалхара варгва хьо, хьай багара меттан доал де, аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «املك عليك لسانك», хьай багара меттан доал де, «وليسعك بيتك», хьа цӀа шорта хилда хьона, из фу да? Наха юкъе аравалар кӀезига де, хьай цӀагӀа хьай таӀа, хьай табба, хьай Ӏамал еш вала, «وابك على خطيئتك», хьайгара долаш дола гӀалаташта тӀа, Ӏуйрийна-сайрийна хьайгара долаш дола гӀалаташта тӀа, хьайгара долаш дола къиношта тӀа велха. ТӀаккха кӀалхара варгва хьо, аьнна, аьлар цунга Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха хьадис да. Цхьан дийнахьа Пайхамара аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд яхаш волча сахьабес, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара аьлар: «استحيوا من الله حق الحياء», аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Даьлах эхь хета, эхь хета хьакъ долча тайпара. Эхь хета ма деззара Даьлах эхь хета, аьнна, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, асхьабашка аьнначул тӀехьагӀа: «يا رسول الله، إنا نستحي من الله والحمد لله». ХӀай Даьла Элча, тхона-м эхь хет Даьлах, АллахӀа хоастам бу оаха, аьнна, асхьабаша аьнначул тӀехьагӀа, цига аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна: «ليس ذاك», аьнна, аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Де оаш дувцар ма дац, аз дувцар, аьнна, аьлар Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. «ولكن الاستحياء حق الحياء». Даьлах эхь хета ма деззара эхь хетар фуд хой хьона, аьнна, аьлар цо: «أن تحفظ الرأس وما وعى». Хьай корта Ӏа лорабар де, хьай корто чу мел лаьца йолаш йола маьже Ӏа лораяр де. Керто чу мел лоацаш йолаш йола маьже багара мотт ба, лергаш да, бӀаргаш да, хьаькъал да. Хьай корта лорабе, цу керто чу мел лаьца йолаш йола маьже лорае. «وأن تحفظ البطن وما حوى». Хьай гиг лорае, хьай гиггас хьай чоназа чу мел лаьца долаш дола хӀама лораде. ТӀаккха чено чу лаьца да йоах Ӏалимнаха дог а, цун кер а, цун дегӀа маьженаш а, цун Ӏоврат а. «وأن تذكر الموت والبلى». Валар дагалоаттаде, венначул тӀехьагӀа хье вохалургволаш хилар дагалоаттаде. «ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا». Къематди ловш волча саго дунен хозал ютаргья, дуне дутаргда. «فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء». Из даь саг вий, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из вӀаштӀехьадаьнна волаш вола саг, из боккъонца хетама деззара Даьлагара эхь хийта саг ва. ДӀахо дар шоана хетар да, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام. ТӀаккха тахан вай нийсденна йолаш йола зама пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام, хьадисашка йийца йолаш йола хала зама я. ХӀана аьлча, фитнаташ даьржа йолаш йола зама я ер. МалагӀа фитнаташ? Дунен оагӀорахьа, дина оагӀорахьа, дунен паргӀато яьржай, дунен паргӀато яьржачул тӀехьагӀа динах адам хийра доал. Цунга хьежжа бусалба динга къовсам баьржа йолаш йола зама я. А бусалба динга къовсам болабенначул тӀехьагӀа адамий Ӏамал-Ӏибадат юхадоал. Цудухьа адама йоккха паргӀатон наӀараш йийла Веза хинна волча Дала, адам чӀоагӀа Ӏамалах, Ӏибадатах юхадаьнна хайра. Ӏамал-Ӏибадат хьадой а, тӀехьенар сурт леладеш цу Ӏамалан, Ӏибадатан. Цу Ӏамалан, Ӏибадатан цун са, ихлас аьле оал-кх вай цох, цун са кӀалдита, гучахьара тӀехьенар форма лелаеш, чухьнар цун хьакъикъат дита йолаш йола зама я ер. Да пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام, цхьан дийнахьа из дӀакхалхаш йолаш йола зама я из. Абу Мувайхиба яхаш пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, лай хилар мукъа вита, цун мовла волаш, мовла яхар цо лай хилар мукъа вита, цун гӀулакх деш хинна волаш вола зӀамсаг ва из. Ибн Исхьакъа цӀерагӀа доагӀаш къамаьл да из. Бийсан юкъе йоах цо Абу Мувайхибато: пайхамаро, عليه أفضل الصلاة والسلام, сомаваьккхар со. Хьавале, хӀай Аба Мувайхиба, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, БакъиӀ кашамашка долх вай, БакъиӀ кашамаш пайхамара, Даьла салам хилда цунна, фусаман гаьна доацаш ма дий. БакъиӀ кашамаш долаш долх вай, БакъиӀ кашамаш дӀабехка боахкаш бола наха гешт дар деха йоах сога Веза хинна волча Дала, аьнна, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, со а ийца кашамашка дӀавахар йоах Абу Мувайхибато. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, кхалхалехь, хӀанз цу Ӏуйранна пайхамара, Даьла салам хилда цунна, лазар долалу-кх. Кашамашка дӀакхаьчачул тӀехьагӀа: «السلام عليكم يا أهل المقابر», аьнна, салам далар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, могаш-маьрша хилар хилда шоана тӀехьа, хӀай кашамий ахӀлой, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «ليهنكم ما أصبحتم فيه مما أصبح الناس فيه». Ма ираз долаш нах хиларгда шо, аьнна, аьлар цо. Наха тӀакхаьча долаш дола хӀамаш тӀакхачалехьа, Даьла кхеле дӀадирза шо, ма ираз долаш нах хилар шо. Доккхал де ма дезац шоана, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «قد أقبلت الفتن كقطع الليل المظلم». Ший уммата фитнаташ тӀадоладалар, баьде бийса санна баьде долаш фитнаташ тӀадоладалар ший уммата. «الآخرة شر من الأولى». ТӀехьа тӀадоагӀаш долаш дола фитнат кӀалхардар дицдеш, кӀалхардар дицдеш, тӀехьа тӀадоагӀар шогагӀа долаш. Уж фитнаташ тӀакхачалехьа, Даьла кхеле дӀадирза ма ираз долаш хилар шо, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха йоах цо Абу Мувайхибато, Даьла раьза хилва цунна, пайхамаро тӀавийрза шийна, صلى الله عليه وسلم, аьлар шийга: «يا أبا مويهبة، إني قد أعطيت مفاتيح خزائن الدنيا والخلد فيها ثم الجنة». Веза хинна волча Дала укх лаьттан букъа тӀа мел йолча тарон доагӀаш далар сона Веза хинна волча Дала. Укх лаьттан тӀа ер дуне мел латтача хана вахар далар сона Веза хинна волча Дала. Цул тӀехьагӀа Даьла кхеле дӀавийрзачул тӀехьагӀа Дала ялсмале а елар сона. «وخيرت بين ذلك وبين لقاء ربي والجنة». Дала цунна, Даьла кхеле дӀа а вийрза, ялсмале вахара юкъе Веза хинна волча Дала лоӀам балар сона, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Шийна лайна даларе пайхамар, Даьла салам хилда цунна, ер дуне мел латтача хана укх дунен чу ваха йиш йолаш Веза хинна волча Дала лоӀам бенна хиннаб цунна. ТӀаккха: «بأبي أنت وأمي يا رسول الله», аьнна, аьлар аз йоах Абу Мувайхибата. Ай, са да-нана михийла хилда хьона, хӀай Даьла элча. «فخذ مفاتيح خزائن الدنيا». والخلد فيها ثم الجنة. ХӀай Даьла Элча, нагахьа санна даиман ялсмале чу хьо ваьхача а, тӀаккха хьона Дала ялсмале луш хилча, ялсмален таро доагӀаш хьаийце, даиман дунен чу вахар Даьлагара хьаийце, тӀаккха ялсмале вахар харжал хьа, хӀай Даьла Элча. Аьнна, аьлар цо: لا والله, аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Дера дехаргдац, АллахӀа дув буъ аз, хӀай Абу Мувахӏиба, إني اخترت لقاء ربي والجنة. Аз Даьла кхеле верзар, Даьла кхеле верзар дийхар аз Даьлагара, Даьлагара ялсмале йийхар аз, аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха из цу тайпара къамаьлашка пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, тӀеххьара даь долаш дола къамаьлаш деш, цу БакъиӀа кашамашкара тхо чудийрзар, йоах цо, Абу Мувахӏибато. Цигара тхо чудийрзачул тӀехьагӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, лазар доладелар. Цига а дӀа Ухьуде ваха, Ухьуд ахӀлошца а пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Ӏадика ювцача хана тӀеххьара пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший умматага дийцар фуд? Дуне да. Веза хинна волча Дала тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа ший уммата дуне деларгдолаш хиларе, дунен паргӀато еларгйолаш хиларе, цу дунено, цу дунен паргӀато ший уммата толхадергдолаш хиларе. Цхьабакъда декъаза даьнна, хӀалак хинна, кераста хинна ший уммат дӀаваргдац, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Дала лорадаьд ший уммат, аьнна. أمتي أمة مرحومة ليس عليها عذاب في الآخرة وإنما عذابها في الدنيا الزلازل والفتن, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Са уммат Дала дика даь, Дала къахетам баь уммат да, кхоана къематдийнахьа са умматана тӀа Ӏазап хургдац. Са умматана Дала денна долаш дола Ӏазап дунен чу хургда, царна юкъе леларгдолаш дола фитнаташ, къовсамаш, царна юкъе леларгдолаш дола довнаш а, лаьтта агарца а, дунен балашца царна Веза хинна волча Дала зувргда са уммат. Кхоана къематдийнахьа Ӏазап лургдоацаш, дунен Ӏазапаца царна Веза хинна волча Дала са умматан къинош дӀадоахаргда, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха таханара зама дуккха да хьадисаш пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цхьаькха хьадисагахьа а, тӀехьарча замангахьа дин леладеш волча сага кӀор бе болабар санна, боагаш бола кӀор бе болабар санна, са уммата дин леладе хала долча зама йоагӀаргья. Цу замангахьа сатийха сабар даьча сага шолгӀара 50 саго еш йолаш йола Ӏамална маьл лургба Веза хинна волча Дала. Я РасулаллахӀ, царех 50 саг вий Ӏа вувцар, аьнна, аьлар цхьан риваятагахьа. А, шолгӀара 50 саг ях аз, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀана из аьнначул тӀехьагӀа, тахан вайна хьагуш дола хӀамаш да уж, дунен оагӀорахьа, дина оагӀорахьа фитнаташ даьржад уммата юкъе, Ӏамале хала да, Ӏамала тӀара чам юхабаьннаб, дуненгахьа дӀаластай уйла. Дунено уйла дӀайихьай, дегамаш дӀадихьад, дуне дукха дезанад, валар дезац, حب الدنيا وكراهية الموت, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Са уммат эсала доаккхаргдар ши хӀама да шоана. Дуне дезарои, валар ца дезарои. Цу шин хӀамано эсала доаккхаргда са уммат. Тахан вайна хьабӀаргагуш латташ дола хӀама да. Тахан замангахьа, тахан фитнатий форд тӀабаьнна йолаш йола зама я ер. Фитнатий форд тӀабаьннача замангахьа, цу фордах кӀалхарвала аьнна, тӀаха аьнна, малагӀа кема лаха деза аьнна аьлча, Ӏилмеи Ӏамалеи. Ӏилмеи Ӏамалеи. Цу кемаца кӀалхарвала везаш ва саг. بادروا بالأعمال الصالحة فتنا كقطع الليل المظلم, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Баьде бийса санна тӀахьадда тӀадоагӀаш долча фитнатал хьалхадовлаш, дика Ӏамалаш хьаярца. العبادة في الهرج كهجرة إلي. Адам корзагӀа а даьнна, адам дунено кега а даь, адам къовса а даьнна, ший уммата юкъера хӀама кегадаьннача хана, цу кегара юкъе дӀа а къаьста, шортта ший уйла Далла тӀа а ерзаяь, Далла Ӏибадат деш волаш вола саг, со дийна волаш, сога хӀижрат даьчох тара ва шоана, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Имам Муслима дийцара хьадис да из. Тахан укх халача замангахьа кӀалхарвала ловш волча сага цхьа никъ ба, Ӏибадата никъ. Шийна ца ховр ца а дувцаш, шорттига Ӏалимнахага дӀа а хоатташ, Ӏалимнаха шийга хьааьнна долаш дола Ӏибадат хьа а деш, ший багара мотт лорабеш, ший дог лорадеш, ший хазар лорадеш, ший бӀаргаш лорадеш, тахан зама масала доги, мотти, бӀаргаши, лергаши лораде халагӀа йолаш йола зама енаяц. Тахан вайна юкъе хьаяьржа йолаш йола телефонаш, вайна юкъе яьржа йолаш йола интернет, вайна тахан хьабӀаргагуш, хьа ши бӀарг дӀалакхачул тӀехьагӀа мункар долаш дола хӀама мара хьа шин бӀарга духьал хьаотташ хӀама дац. Хьо ладувгӀа эттачул тӀехьагӀа мункар, хьарам долаш дола къамаьл мара хьона хьахозаш дац. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. Хьайна ца ховча хӀаман тӀехьаваьле кега ма лелахь, йоах Веза хинна волча Дала. Хьа хазари, хьа бӀаргагори, хьа догги, царех хӀара маьже Веза хинна волча Дала кхоана къематдийнахьа хоттаме оттаргья хьона, йоах. Веза хинна волча Дала укх халача замангахь цӀена Ӏамал хьаярца, ер дуне дита а дита, тха Даьла АллахӀ ва аьнна, цу Дала белгалбаьккхача нийсача наькъа тӀа нийса а денна, декъала хинначарех долда вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين.